Timera ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timiaaraatigani imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Jo, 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 yippee, yippee, jo. Uanga tassakajuaravunga kakkannerpaallungalu. Ei, ei. Uanga ilaannikkut Uularik. Ilaatigullu aamma Ujuaraq. Rapperneq nuannarisarpara. Ilaatigut Kajuaraq aamma rapperluta. Woo! Yay, yay, yay! Juhui! Tassa Issittormiuaqqani maaniippunga uagut. Ja, Issittormiuaqqat aallartippoq. Hej. Hej. Suleriniarpugut? Kaju isiginnaartussaavarpunngooq. Okay. Kaju. Tassa ima rappertoq. Naanngisartoq. Naanngisartoq. Ja. Qanoq naanngisartarpat? Taanna maanna aamma meeqqat anitsiaraangama atortagaat. Anitsiarneq suugami? Meeqqat atuartartut anitsiartarput. Nå! Ja. Ja, ja. Aap, aap, aap. Paasivara. Tassa Kaju anitsiartoq takuniarparput. Ja. Naanngisartoq. Ja, naanngisartoq. Aap, titartakkamminnguaq takussaagut. Aa, jee. Sunami takussavarput, pissanganaq. Imaat. Tassa immaqa Inullu Maalilu oqarumaarput. Tassunga killilerpata. Okay. Imaluunniit massakkut oqarnissaagut. Uanga naluara suunersoq. Aa. Uanga oqarnissaanga taava. Aap. Gitte Carsten! Yay! Ja. Qoorsulertoortunga. Nangippugut, imatut oqaluinnassaagut. Tassa Gitte Carstenikkut aamma isiginnaarumaarpagut. Taavalu Kaju naanngisartoq. Ja. Maanna Kaju naanngisartoq massakkut takusinnaagaluarparput. Ila. Nå? Tusaavisiuk? Ja. Ni. Pup. Hej, Kaju. Hej. Hej. Ja, hej. Susutsit? Sunaana? Nalulerpiuk taanna? Aa, ilisarnaq. Qanormaa taasarpaat? Naanngisarluni. Ja, naanngisaat, naanngisaat. Oo, nassaareriasaarakku. Maria Maali takutissinnaagara qanoq ittartut. Ja. Taama Kajup ilikkassaagaluarpaa ilaa. Uanga una atorsinnaavara. Tada! Tassa, ja. Tiitorfeq, kanneq mikisuaraq. Takutilaassavara. Ja. Siullermik. Oo, illit Kajuarataa atorsinnaavat. Inuk aamma arlaat atorsinnaavaa. Taanna. Kaasarfinniittarpara. Ana. Qeerlutuarinnguaq. Oo. Qeerlutuarinnguaq tassuuna. Ja. Quack, quack. Taava aamma. Taava. Uku tigummiaagut. Ja. Miloriuttassuugut. Ja. Kisianni kisitsisit uku malittussaavagut. Imaappoq etsimut ileqqaassavara. Taava imaasiussaanga. Piareerpisi? Qarsuppara. Taava tigoriarlugu. Taava tulliani. Tuumut. Uniorpara. Taava tullia. Taava uniorakku taava tullia. Ja. Kaju ulloq miseqqarusuppiuk? Imaluunniit qanormaa, pingasoriarmaannaa chanceqartarpa, imaluunniit uniorukku tassa aappaa tulliani ingerlaqqiinnartarpa? Aappaa massakkut tulliap imaattuinnartigu ilaa. Ja. Taama periarniassagut. Kina siulleq? Kaju. Taava Kaju. Immaqa ajunngilaq. Misilinniaruk. Ila. Taava itseq qaangeriarlugu taamatut pissittaarlutit naanngisarlutit. Taava Kaju. Ja. Ja, ajunngilaq. Kaju pikkori. Ja. Ja, ja, ja. Pikkori Kaju. Ta. Oj. Ja. Tigunngitsoorpat, tigoriaruk, tigoriaruk. Itsilu tutipallallugu. Tutillugu. Ja. Ja. Pikkori. Give me five. Ja. Uanga misiliisinnaavunga. Inuk. Ja. Misillunga syvimoorsinnaavara. Ja. Aap. Ja. Taava tassa eqqorsinnaanerlugu. Aap. Ala. Taavami. Misileqqissaviuk? Uniorpara. Kisianni pississaarlutit misilinniaruk. Okay, ila. Ja. Ila. Na. Taamatut ajunngilaq, tiimiippoq. Qerlutuutaa eqaak. Qerlutuut nappasuat. Taama miloriukkakka. Ja. Immaqa meeqqat ilaat ilisarivaat naanngisarneq. Ila. Uanga meeraallunga atuarfitta silataani anitsiaraangatta naanngisartarnikuuvugut. Uagut aamma. Ila. Imaallu Kaju ullut taava ilikkarpiuk aamma massakkut? Ai. Ila tuan. Naggataamik misileqqikkusuppiuk? Ja. Ila. Kaju pajuk. Qassimummita? To. To. Ja. Ja. Taava to tummarnagu. Ila. Ja. Ja. Ja, Kaju pajuk. Give me five. Imaallaat. Cha. Imaallaat. Kajup naanngisarneq ilikkarpaa. Ila. Uangalu alianaalaarluta. Ja. Qujanaqaaq unnussarsimagit. Takutilaartigu suaat atorneq naggataatigissut. Hui, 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 hui. Hui, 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 hui. Hui. Qeerlutooq, kanneq, Kajuaraaq bamse. Ja. Takuliupput. Takuliupput. Imaallaat Kajup aamma ilikkarpaa naanngisarneq. Ja. Ilissi anitsiaraangassi naanngisartarnikuuvusi? Naanngisarneq. Uanga aatsaat qanittumi paasivara sunaaffa taama taaneqartartoq. Naanngisarneq. Tassa illuinnarmik pissittarluni. Taama uagut pississaartarnikuuvugut. Ja. Pississaarutinik taama amerlasoorpassuusarluta. Ja. Ilaatigut marluk. Usimi ila. Uanga marluk nalulaaq tassami. Uani sapernartooriusartoq takusarpit taava sanimut qattaarlutit pisseqattaartut. Kisianni uanga aamma arsartarnikuuvunga anitsiaraangatta. Ii, uagullu. Uanga arsarsuartarnikuuvunga meeraallunga. Illooraga atuaqatiginikuugakku. Klasseqatigiilluta. Taava illooraga suli ulloq manna tikillugu arsartarpoq. Taava arsaqataaniakujuttarnikuugama arsallaqqissugaluarlunga. Wow. Taava imaattarlunga. Wow. Qanoq takullutit arsartutinuit? Taava håndboldertaleraluarpunga, håndbold uannoorpallaarnani. Taava anitsiarfimmi Arsaannartarlunga. Sunaaffa aamma niviarsiaqqat arsarsinnaasut. Soorunalimi ila. Ja. Soorunalimi aamma niviarsiaqqat arsarsinnaapput. Aamma nukappiaqqat nersorsinnaapput. Ja. Nuannarigunikku. Nissiaasinnaapput. Ilaatigut nukappiaqqat niviarsiaqqallu isumaqartoorsinnaasaramik suna tamarmi immikkooqqissaartartussaasoq, soorlu tungujortoqartarput nukappiaqqat, aappaluttoq aappaluartoq niviarsiaqqat. Kisianni tamarmik ajunngillat, tamatta atorsinnaavagut. Soorlu aamma ilaanni aappaluttoqartarpunga. Ja. Aamma aappaluttoq nuannarigakku. Taava ila oqartarpoq niviarsiarpaluppoq, aamma nukappiarpaluppoq. Soorlu Maria aamma qorsoqarpunga. Ilaatigut aappaluartoqartarpunga, ilaatigut qorsunik qalipaatilimmik atugaqartarpunga. Ja. Taamaattumik apeqqutaareerujunniajoq. Kisianni massakkut Giitikkut Carstenilu takusaqarfigilaartussaavugut. Taakkua aamma eqqaasaqartussaapput tassunga tunngatillugu. Uu, pissanganaq. Piip. Carsten, una tusaalaariaruk. Ja. Gitte, tusaalaaruk. Ka. Ka. Imatut. Ila torrak. Ilumut. Massakkut uanga. Taamatut torrak. Uangali. Torralaarsuaq. Ja. Tusaakit apittut nuannersumik kikkuluku taakku. Carsten! Blokkimi najugaqarpoq 5. salimi pikani kamma inerparpaasara. Ilumoqqinnaq Gitte. Taanna kammaqarpoq. Kinami taavana apalaassagaluarpaanga. Gitte! Illunnguamik issoqqaliapputuli qaapalaannga. Carsten aappillertipparma. Oppimi maani illuteqarpugut. Nammineq sanaaq maaniippullu. Stiffi Bobby Bassi aamma Frans kusanarpallaanngikkaluarluni nuanneqaaq. Ikinngutigiit nuannernerpaaq. Tamannguarlugu. Ikinngutigiit nuannernerpaaq. Nuannernerpaajuarmi taanna. Ilumut. Tassa. Maannakkut aallartinnaqaaq. Malugisinnaavara ulloq nuannersuussasoq Carstenip Gittellu apeqquteqarfinnut tikilluaritsi. Gitte iluamik. Ilami qasunermik. Isinnua ullumi malugisinnaavara aallarmallunga. Apeqqutissannut piareerluinnarlunga. Periinnariaritsi akissaqqaarpakka. Aammi aajuku apeqqutit siulliit takkuteriikkaluarput. Hej. Ja, kisianni ullumi allaat ataasinnaavoq. Ajunngilluinnarpoq tassami ingerlaqqipallattariaqarpunga, angerlarlunga sinilaarniassagama qasoqqarulaarulaarulaarama. Aap, uangattaaq qasuvunga. Ilissi una suinnartusi. Carsten. Anaanaga oqartuaannarpoq. Ullaakkut makiarluni unnukkut innajarluni. Taava ulloq takissaaq qasunarlunilu. Ilumut Carsten. Nå. Ingerlaqqittaarpunga. Hej. Kutilaarlugasit. Takuss, Musti. Ja. Naa, Gitte maskiina ikilaassaviuk? Haja. Illimmi nammineq uanga qasutaavoq. Ai, ila tupinnaraluttuaq. Suna tamaat namminersuutigisariaqarlugu maani suliffimmi. Ai, ilami ingasak. Aana. Hej Carsten Gittelu, vikingisuua. Naluippa? Ipara. Wow, nalunngilara, nalunngilara. Ja! Tammannguaq oqaluttuutissavakkit. Apeqqut uannoorpiaq aattannoortoq. Torrak. Qaa, oqaatigeriaruk. Aa, oqaluttuutipallassavakkit. Ila, vikingeq. Qaamigut. Nassoqarpoq. Aa, naamik, qaamigunngitsoq. Kisianni nasaqarpoq. Aa, tassami nasaqarpoq. Nassulimmik ila. Aammalu takisuunik umeqarluni. Takisuunillu nujaqarluni. Taava tassa vikingit ilai nujakkaajupput. Ha? Ila? Kiisalu panaqarluni. Immaqa. Aa, ilumut taamaappoq. Uanga paasinngippara. Ilumoortumik. Ila uangattaaq paasinngilara. Jakkuk, tassa paatsiveerutereerpunga. Qaamigut nassulik. Taavami vikingeq uumasuua. Naamik, haja. Bobby, takorissarit, vikingeq inuuvoq. Nassulimmik nasalik. Panaqarpoq, taava aamma. Umissuaqarlunilu. Aamma umiatsiaqarpoq. Maajun. Tassami paneq pileriarsinnaavoq. Kisianni assaannarnik atorlugu nerisariaqaraanni. Kisianni arlaatami vikingeq qanoq isikkoqarnersoq titartarsinnaassagaluaramiuk. Ja. Kinami titartaasinnaavimmi? Uangami isigissanngilassinga. Aa, paasivara, Puski! Qaagit! Aa, ila! Puski soorunami! Aa, Gitte, qaagit! Takussavarsi vikingimik titartaagama. Imatut pajaaq isikkoqarput. Ittarlu inuusimallutik. Vikingit immikkuullarissutigisaat tassaasimavoq nissaakulanersuaq aammalu neqinngernersuaq. Aamma umiatsiartorsuullutik sorsunniartarsimapput. Taava angutitaat kisimik vikingiuppat? Ja, ilimagaara. Aa, Gitte, tassami angutit nukittunerupput. Neqitornikkaajunerullutillu. Arnartai iganeq suliarisarpaat. Angutitai sorsunniartarlutik. Aa, kakkami aasiit, soormi arnat paanneqataaqqusaanngillat arnaariaramik. Ilami tassa taamaappoq, Gitte. Ivakkaq, arnat aamma piumagunik sakkortuumik tilluisinnaapput, nammineq malugeriaruk. Kaa, soorlu napisoqarpaluppoq. Aamma angutit perlaaqqasinnaappata sooq arnartai nassulinnik nasaqarsinnaanngitsut. Assuleernak vikingeruusarsuit uanga paasisaqarfigeqqinnianngilluinnarpakka. Aa. Tassami Gitte. Taamaanniarussi, sussa. Ima, ila, Gitte. Qanoq vikingit tassa taamaannikuupput? Tamanna Puski iliuuseqarfigisinnaanngila. Hej. Aamma tassa narrappoq. Ei, ingasak. Au. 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 Ingasak. Hej, hej, hej. Susoqartoruna? Gitte, sooruna illit taama seernarsaatigaat? Paasissaviuk, Bobby? Vikingit ilaa? Illaruaatissaannaapput. Ha? Ha? Sooruna? Pissutigalugu angutit kisimik vikingioqqusaagamik imaluunniit nukappiaqqat. Niviarsiaqqat ilaaqqusaanngivipput. Aa, ilumut, ilumoortumik. Aap, niviarsiaqqat angerlarsimaannartarput nerisassiorlutik, angutit aallarlutik, paallutik, neqituullutik, nuannersullu tamaasa sammisaqarlutik. Arraa, ingasappallaaqaaq. Ilaa ingasak, allaat, vikingit perlaaqqasinnaallutik. Ilaa, tassa tamakku uanga putsissinnaasarpaanga niviarsiaraanerat piinnarlugu. Kisianni Gitte, aap, ikani orpimmi nammineq vikingeqaatigiffiliorsinnaavugut niviarsiaqqat kisimik ilaasortaaffigisinnaasaannik. Qaagit. Ilaa torrak, vikinginik niviarsiaqqat siulliit, taamaalillutik nukappiaqqat paasissavaat. Bobby, aggiorpunga. Yeah. Oj, Puski, aatsaat taama umiarsuarmik kusanartigisumik. Kisianni Gitte ornittariaqarpaa aaqqinniassaaq. Aaqqinniassasoq ilaa. Gitte kamannarisaqaraangat nasserileruloortarama. Ilaa. Aap, taanna isumassarsiatsialaavoq. Aap. Takuss. Gitte? Gitte? Bobby? Hallo? Sumiippisi? Kiita! Sulerisusi una, Kiita? Takusinnaanngiliuk? Bobbyluuna siullerpaajulluta nivissanik vikingeqatigiiffilioratta. Torraluarpugut. Illit ilaasinnaanngilatit nukappiaraangamik. Aap. Naamik, ja. Soorlu ilaaqqusaanngitsunga nukappiaraarama. Ilami nukappiaqqat niviarsiaqqanik vikingeqateqarsinnaanngillat. Tassa taamaappoq. Taava nammineerlutit misigissavat qanoq innersoq ilaluaritilluni. Kisiannimi oqarsinnaavugut uagut vikingeqatigiit akulerit siullersaat, aat, nukappissat nivissallu tamarmik peqatigiiffigisinnaasaat. Aa, ila, taamaaliinnarta. Ja. Aa, ilumut. Ilumoorpit, Bobby? Ja. Soorunami, ilumoortumik. Taa, isumaga malillugu isumassarsiatsialassuuvoq. Qujanaq, Bobby. Ja. Kisianni, taavami Maalisa, vikingeqatigiit akulerii suliaat siulleq tassaasut naggasiumik erinarsorneq. Qanoq isumaqarpisi? Carstenipajuk, ilumoortumik. Viking sunaava nalunngiliuk? Taanna! Ja, pilagiliuk. Angutaavoq, niakkaluartoq, perlarnikoq. Ai, arnaaters. Umissuk. Vai. Ilaqqusaannginnerlunga. Ilumoortumik. Pikkunagilaarpara. Ilumoortumik. Taamaammat uagut tamattaalluta ilaassaagut. Nukappiaqqallu. Pulukillu. Uagut vikingeqatigiiffitsinni tamarmik inissaqarput. Ilumoortumik. Uu, qasujunnaavissimavunga. Vikingiulluni eqeernaqatissaqanngilaq, panaakkusuinnaavillungalu nilliasaqattaarusuinnaavippunga. Ja, uangalu. Ilumoortumik. Kinagu nillianerusinnaasoq? Ha? Piareerpisi, vikingit? Aminis piareerpisi? Nipitunerpaasassinnik nilliassaasi ilaarusukkussi. En, to, tre, nu! Ajunnginniarisi! Ila Giitikkulli aasiit. Nilliaqataasugut. Ja. Viking. Sunaaffa eqqartoraangama taanna. Vikingit. Maanna aalajangertut. Niviarsiaqqamik vikingiusinnaasut. Ja. Ila nukappiaraq tassa niviarsiaqqallu. Aamma assigiimmik atisaqarsinnaapput, imaluunniit assigiillutik kooqarsinnaapput, assigiinnik kavaajaqarsinnaapput. Vikingit qanga, qanga, qanga tassa immikkoortiterineq alla, qanoq oqartarpat. Immikkoortiterineq aallartissimammat. Kisianni massakkut naligiissitaanerulernikuuvugut. Ja. Qujanartumik ila. Qujanartumik. Gimme five. Five. Aamma soorlu angutit ingasarput, angutit aamma angerlarsimaffimmi mikiussinnaapput. Ja. Malugileriga. Suna? Kajuararlu assigiittusi. Aa, Kajuararlu assigiippugut tassitsinni. Uku? Hej, aap. Ja. Tassa allagarsiat, allagarsiartarama raatiukkut arfininngornikkut, quleqeqqa, allaakkut. Taava tassa allassimasut akornanni makitsisarpugut, makitaasorlu imaattunnattarpoq. Tassa. Tassiusinnaavoq, nasaasinnaavoq, qungasequtaasinnaavoq, Issittormiuartaqarluni. Taava? Maassan, ja. Makitaasoq pinnalluni. Ja. Tassa arfininngornikkut ullaakkut quleqeqqa aallartittarpoq. Raatiukkut. Ja. Immaqa meeqqat ilaa aamma isiginnaartut massakkut misigillugit allannikuupput. Ilaa. Immaqa ilai makitaareernikuupput. Ilaa. Nå, aamma Issittormiuaqqat naanialissagami. Tamaanga killinnialissammat. Ja. Kisianni aamma Kaju naanngisarnera takuarput. Taavalu Gitte Carstenilu Viking eqqartoraa takullugu. Viking. Wa. Wa. Meeqqat. Takoqqissuugut. Bye.